Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, иджыри зэ сэлам фыдохыж. Телелъэмыж нэтыным фыкъыдогъэблагъэ иджыри зэ. Ныщхьэбэ Мэрем Пщыхьэщхьэс ди нэтыным зэрыфцӏыхури, ди нэтыным Мэрем Пщыхьэщхьэ къэс сыхьэт им хэкуми Истамбыл зэманымкӏэ щыдогъэкӏуэкӏ. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэу, ди гуапэу ди хьэщӏэнущ Къайсэри къалэм щыщ Курджы, Куржы Джэмил, Адыгэ Хасэм и тхьэмадэр. Ди нэтыныр зэрыфщӏэщи, занщӏэу эфирымкӏэ щыдогъэкӏуэкӏ. Аращи, упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм фиӏэмэ, мыбдеж тевдзи, Тхьэмкӏэм еднэгъэнэсыжынщ Тхьэмкӏэм. Нтӏэ, иджыпсту ди хьэщӏэ лъапӏэм сэлам етхынщ, къыдгъэблэгъэнщ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. И пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Дауэ щытхэ, ныщхьэбэ мо фи гъусэу зэрыщӏэн щхьэкӏэ, Тхьэ зыхуэхъу зэман фызэриӏам щхьэкӏэ. Еуэ, ди гуапэ хъуащ. Макъыр. Тхьэм уигъэпсэу, Нарт, сэри си гуапэ хъуащ. Упсэу. Макъыр тӏэкӏу, си макъыр сызох эхэ хуэдэу. Уери. Нтӏэ. Иджы сыт хуэдэ? Нэхъыфӏщ, нтӏэ, нэхъыфӏ дыдэ сыт хуэдэ. Нтӏэ, Хъуа. Нтӏэ, хъуащ, фӏы дыдэу хъуащ. Нтӏэ, ди къуэш лъапӏэ. Тэмэм. Иджыпсту ди нэтыным щӏэддзэнщ Тхьэм жиӏэм фи гъусэу къэтщӏэну тхуейт япэ гыщӏэ фи биографием теухуауэ къыджепӏэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщи, псори ар къыджепӏэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Тхьэм уигъэпсэу, Нарт, нэтынми дэ зи блэдмыгъэкӏыуэ доплъыр, ди гуапэ уощӏыр, адыгагъэм теухуауэ дахэхэр зыбогъэкӏри, абы щхьэкӏэ Тхьэм уигъэпсэу. Сэлам гуапэ фызохыр, нэхъапэ ди тхьэмадэ лъапӏэхэм, си къуэшхэм, си шыпхъухэм, зыдкӏэми Къайсэр къалэм щыӏэ адыгэхэм я сэлам гуапэр фызохыр. Сэ Къайсэр къалэм щыӏэ Birleşik Kafkas Dernek жеӏэри тыркубзэкӏэ Кавказ зэкъуэтыныгъэ хасэ жаӏэр абы щхьэкӏэ. Ахэм сритхьэмадэс, мы хасэм сритхьэмадэс, си тхьэмадэ къуэдзэхэм, ди цӏыхубзхэм, ди щӏалэгъуалэхэм зыдкӏэми я сэлам гуапэр фызохыр. Нытӏанэ мы махуэхэм зы сымаджагъэ щыӏэси, ар къутэ, абы теухуауэ Тхьэм жиӏэм мы ӏуэхури зэфӏэкӏауэ, зыдкӏэри хущхъуэри къагъуэтауэ Тхьэм жиӏэм дылъагъунси, мы ӏуэхухэр зэфӏэкӏа нэужьи фэри Къайсэр къалэм фыкъедгъэблэгъа хъунс иджыркӏэ ар жызоӏэр. Сэ Куржыхэ сарищӏалэс, экономи седжас. Къайсэр къалэм зы газет сиӏэси, газетыр согъэлажьэр. Нтӏанэ хасэм адыгагъэм теухуауэ дритхьэмадэси, адыгагъэм теухуауэ ӏуэху дахэ ар зэфӏэдгъэкӏыфыну пӏэрэ жыдоӏэри, дежьауэ Тхьэм и шыкуркӏэ зыгуэрхэр дощӏэр, долэжьыр. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Нтӏэ, ауэ япэ гыщӏэ къэтщӏэну тхуейт ди къуэш лъапӏэ Джэмил. Фэ Къайсэр къалэм фыщыпсэуа фи гъащӏэм хьэмэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ яни фыщыпсэуауэ нтӏэ Къайсэр къалэ. Дэ къыдгурыӏуэмкӏэ Къайсэр къалэр инышхуэщ, араӏэ, Узун-Яйлэм хэтщ. Инышхуэщ. Нтӏэ. Абым тепсэлъыхьтэмэ, ди гуапэ хъунут Къайсэри къалэм и адыгэхэми, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми, адыгэ мыс Кавказым щыщхэщ, куэду щыӏэу щытщ, араӏэ? Тӏэ. Адыгэхэр Туркием, адыгэхэр дэ къалэм нэхъыбэрэ дэс жыпӏэмэ, нэхъапэ уигу къэкӏыр Къайсэр къалэращ. Къайсэр къалэм адыгэ куэд дэс, нэхъыбэр къэбэрдейуэ, Хьэтыкъуей дэсхэс, Абазэхи дэсхэс, Абазэи дэсхэси. Абы теухуауэ Къайсэр къалэм адыгэхэр щызэхуэса къуажэхэм и цӏэр Узуняйла жаӏэр абы щхьэкӏэ. Узуняйла адыгэ къуажэ куэд щыӏэси, абы теухуауэ Къайсэр къалэ адыгэхэр нэхъ зыбгъэдэту, нэхъ зэкъуэтуэ Туркием щыӏэ адыгэхэм нэхъыбэр мыбы щыӏэуэ жаӏэр. Аращ. Нтӏанэ Самсуныр къокӏуэр, Самсун къалэр. Нтӏанэ аткӏэ Балыкесир жари къалэхэри щыӏэщ, ауэ нэхъыбэр здэщыӏэр Къайсэр къалэращ. Сэри Къайсэр а Узуняйлэ дунейм дыкъэкӏуащ, абы дыщеджащ. Дэ деджэху университетым дыщыкӏуэнум къуажэм дыкъыдэкӏа фӏэкӏа, нэхъыбэрэ къуажэм дыщыпсэуащ. Гурыӏуэщ. Тӏэ, يعني Турцием, Туркием деплъмэ, къалэ нэхъыщхьэм يعني нэхъ يعني жыпӏэнумэ, адыгэу дэсу ар Къайсэри Узуняйлэ лъэныкъуэращ, ара? Тӏэ, аращ. Узуняйлэ лъэныкъуэм блищ хуэдизуэ къуажэ щыӏэс. А къуажэхэм зыткӏэри адыгэ фӏэкӏа зыри блищ. Тӏэ. Адыгэ фӏэкӏа нэмыщӏ дэсӏымэ, адыгэс дэсар. Ау ди цӏыкӏухэр едгъэджэ нэхъыбэ щыхьэрым щыӏэми, гъэмахуэхэм мэктэбхэр яутӏыпща нэужь, цӏыкӏухэри зыткӏэри мэкӏуэжхэри абы нэхъ щолажьэ. Нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Мод щӏэупщӏыну сыхуейт, ярэби, адыгэхэр япэрейуэ пасэрей адыгэхэм, يعني къэкӏуахэм щыгъуэ, щыгъуэшхуэм иужь занщӏэу мы къалэм къэсахэм, Къайсэри лъэныкъуэм, хьэмэрэ Истамбыл кӏуэуэ нэгъуэщӏыпӏэ щыӏауэ, нтӏанэ адрей يعني Къайсэри Узуняйлэм деж екӏуэлӏауэ щыту пӏэрэ? Дауэ мы таурыхъыр дауэ щекӏуэкӏауэ пӏэрэ? Дэ хэкум дыкъыщикӏуэ мыстым Отоманым, Османлым къыщыкӏуахэм ди эдждадыр, ди нэхъыжьхэр занщӏэу мыбы къэкӏуахэс. Нэмыщӏыпӏэ кӏуэуэ нтӏанэ мыбыкӏэ къэкӏуахэӏымэ. Мыбы къакӏуэхэри мыбы тӏысыпӏэ ящӏащ. Ирагъэлъэгъуат затын Отоманым, yani Османлым абы щыгъуэ мыбы мыбдей фыщысынущ жаӏэри, а щӏыхьэр яригъэлъагъури, абдей а къуажэхэр езыр хэкум а къуажэхэм, да къуажэм къикӏахэми, хэкум щыӏэ къуажэм и цӏэмкӏэ къуажэхэр яухуэурэ апхуэдэурэ тӏысахэс. Гурыӏуэгъуэщ. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, къызгурыӏуамкэ, уэри, Джэмил, фи хасэм, Къайсэри хасэм дэс Кавказ зэкъуэтыныгъэм и хасэм утхьэмадэщ. Абым дытепсэлъыхьтэмэ, ди гуапэ хъунут, нэхъ къэтщӏэну тхуейт мы хасэм сыт щыгъуэ яухауэ щыта, сыт я мураду яӏэу щытахэм абы щыгъуэ къэджэпӏэтӏэмэ, фӏы дыдэ. Ди хасэр минитӏрэ етӏуанэ гъэм яухуащ мы хасэр. Мы хасэм нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэуэ Кавказ зэкъуэтыныгъэ хасэ жаӏэри, Birleşik Kafkas Dernek жыхуаӏэр араси, минрэ щитӏрэ хуэдиз хохьэ. Абы теухуауэ ди хасэр сытым теухуауэ лажьэрэ жыпӏэуэ уегупсысымэ, сэ нэхъапэ культурым теухуауэ, нтӏанэ хабзэм дэӏэпыкъуэгъум теухуауэ дызэрылажьэр жысӏэфынущ. Мы культурым теухуауэ Дауэрэ фызэрылажьэр, сытхэр зэфӏэвгъэкӏыр, сыт жыпӏэуэ укъызэупщӏын хъумэ, мис тхылъымпӏэхэр тыдрогъадзэр. Иджы моуэ мис мыпхуэдэу уэзгъэлъагъунси, мис мы тхылъымпӏэр Мысыр Мысыр нэхъ щыӏауэ, нэхъ япэхэм щыӏауэ адыгэ султӏанхэм я тхылъымпӏэс мыр. Мыр мис мыпхуэдэуэ тхылъымпӏэхэр тыдрогъадзэр. Мыр Хьэжы Кэмал ефэндым, сэ си адэшхуэм итхауэ, зы тарихъыуэ Мухьэмэд Абдул Мугъди ибни Исхьэкъ жеӏэри а тарихъчым итхауэ, абы щыгъуэ псэуа султӏанхэр я цӏэхэр, дауэрэ псэуахэми зыткӏэри итуэ, Бэркъукъ и дей къызыщӏедзэри Думэнбей и дей щиухыуэ, апхуэдэуэ тхылъымпӏэхэр мис мыпхуэдэуэ тыдрогъадзэр, культурэм теухуауэ дыщылажьэм. Итӏанэ мис мыпхуэдэуэ етӏощуанэ щыпсэуауэ Узун-Яйла дин алимхэуэ диӏахэр сыт хуэдиз плӏищ хуэдизуэ, плӏищ хуэдизуэ цӏыху мыбы дин алимуэ щыӏахэси, ахэр мис мыпхуэдэуэ тхылъымпӏэм тредгъадзэри, апхуэдэ культурэм теухуауэ мис мыхэри долажьэ. Тӏанэ етӏуанэуэ, ещанэрейуэ щэрэ тӏощӏрэ хуэдизуэ егъакӏэ, егъаджэу, едгъаджэуэ ди щӏалэхэр, ди хъыджэбзхэр, щӏалэгъуалэхэр зыткӏэми бурс ядотыр. Бурсыр еджэн щхьэкӏэ хуэныкъуэ мыстхэр ядотыр, апхуэдиз щӏалэгъуалэми ядотыр. Нытӏанэ къурс ӏудохыр, къурсхэри бзэм теухуауэ къурс ӏудохыр. Ди адыгэ сабийхэр зэрыджэгухэм теухуа къурсхэр ӏудохри, сыт щхьэкӏэ щӏыӏутхыр мыбы дыхуэныкъуэс, ди бзэр дыщымыгъупщэн щхьэкӏэ дыхуэныкъуэс, ди бзэр ядгъэцӏыхун щхьэкӏэ дыхуэныкъуэс. Мыбы теухуауэ Туркиеми, школхэми дэ ди бзэм щхьэкӏэ ухуеймэ хэпхынууэ, апхуэдэуэ хэт хуейми хихыфын хуэдэуэ ящӏаси, щеджэхэм ди сабийхэр дэ адыгэбзэ зэдгъэщӏэнущ жаӏэмэ, гугъу драгъэхьмэ. Итӏанэ мыбы теухуауэ зэ дэ мис мыпхуэдэуэ зы каталог дытолэжьыхьри, мис адыгэхэм зэрахьауэ щыта мис мы дэным теухуахэр, итӏанэ щыгъыным, фащэм теухуауэ, итӏанэ мис мыпхуэдэу бгырыпххэр, мис мыпхуэдэу зыщатӏэгъа пыӏэхэр, шыхэм теухуауэ ахэм щыгъуэ уанэуэ сытуэ. Мыр мы каталогым итыр адыгэхэм я псэуху зэрахьа материалхэр зыткӏэри мо зыхуэтхьэсынурэ и сурэтхэм я гъусэуэ сытым щыгъуэ дауэрэ зэрахьа, дауэрэ яда, дауэрэ мыст ящӏами ахэр итуэ мис мыпхуэдэу каталог догъэхьэзырыр иджы. Унагъуэ хъуами яттынси, мы унагъуэ хъуами яттану зи мыхъуми ар ялъагъуурэ я сабийхэм, езыхэм унэм щӏэлъымэ, а культурэм теухуауэ я дунейм сытхэр ялъэгъуами, гъэщэщым сыт щӏэлъами, шым теухуауэ, зэуэным теухуауэ сыт угъуэтми абы и сурэтхэр итлъхьэнурэ, апхуэдэу каталогымкӏэ адыгагъэхэм, адыгэм зэрихьахэр жытӏэури апхуэдэу мис дощӏыр. Итӏанэ мы Къайсэр къалэм зы къалэ цӏыкӏу дахэ иӏэс Мелик Къази жеӏэри, абы и мэрымрэ зы махуэ дыпсэлъас, куэдрэ дызопсалъэ, музэ, музэ дыхуищӏынуэ депсэлъати, абы Тхьэм жиӏэмэ, сэ музэ фхуэсщӏынущ жиӏэри къыджиӏаси, а музэми мис мы каталогым итлъхьэну сурэтхэм езыр дыдэу апхуэдэуэ дгъэтӏылъынурэ адыгэхэр дауэрэ псэуа, сыт зэрахьа, ахэр зыткӏэри музэм едгъэлъагъуу, къыщӏэкӏмэ адыгэхэм ящӏауэ ящэфыну зыгуэрхэр къащэхуфуэ, аткӏэ къафэм кӏуэуэ хэт сыт хуейми абы ефэфу, къалэмкъыщей уефэфу, лэпстепхъэ уефэфуэ, апхуэдэу зы мысти диӏэс, программи диӏэс, прожеи диӏэс. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Тхьэм фехъулӏэ фи мурадыфӏхэр. Нтӏэ, музейм ар щытыну Тӏанэ мыхэр Музейм жыпӏэмэ, Къызгурыӏуам. Нтӏэ, музейм жыпӏам, музей, сурэт музей жыпӏащ, ара, апхуэдэу мурад фиӏэщ. Ауэ ар зэман кӏэщӏу щытыну, хьэмрэ илъэс кӏыхьагъымкэ тэвгъэтынура? Мэгъэ, мэгъэ сымаджагъэр къэмыкӏуауэ щытамэ, дэ ди мурадыр мэгъэ яухынырати, си гугъэм къэкӏуэгъэ яухынуэ мурад диӏэс, Тхьэм жиӏэм. Тхьэм, Тхьэм жиӏэмэ. Хъарзынэщ, нтӏэ. Мы тхылъхэр псори фи Иджы ар хасэм къигъэдэкӏуу. культурэм теухуауэ дэ ди Къэтхуэгъэгъу сурэтыр къикӏыжӏэми. Иджыпсту мыст видеокэщ деплъынщи, Тхьэм жиӏэм, Къайсэри къалэм и хасэм щыщ къытхуихьауэ, итӏанэ къэдгъэзэжынщ. Минитӏрэ етӏуанэ гъэм Къайсэр къалэм щаухуа Къэфкъас зэкъуэтыныгъэ хасэм цӏыху минрэ щитхурэ хуэдиз хохьэ. Хасэм и къалэным хыхьэр ди лъэпкъым и щэн хабзэр хъумэнымрэ щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным дэӏэпыкъуэгъу дыхуэхъунымрэс. Араси, ди нэхъыжьхэм дочэнджэщыр, си къуэдзэхэм сочэнджэщыр. Зэгъусэу сыт тщӏэныпхъэми къэрар идотыр. Цӏыхубзхэр, щӏалэхэр, ди хъыджэбзхэр зыткӏэри зэгъусэуэ ӏуэху дахэ зэфӏэдгъэкӏын щхьэкӏэ дызэдолажьэр. Араси, Къайсэр къалэм щыӏэ ди хасэр лэжьэнкӏэ зи дезэшым. Псоми сэлам гуапэ фызох. Сэ си цӏэр Семахьэт Тохъу. Мы Адыгэ Хасэм сритхьэмадэс, Тохъу саринысэс. Мыбы цӏыхубзхэр дызэхуосри, зыгуэрхэр дод, адыгэ шхынхэр дощӏ. Ахэр хуэныкъуэхэм, хуейхэм ящэхури, абыкӏэ къэтхьа ахъшэмкӏэ сабий еджэхэм дадоӏэпыкъур. Сэ Шахэ сащыщ, си цӏэр Филис. Хасэм сыкъакӏуэурэ садоӏэпыкъур, си шыпхъухэм я гъусэу. Алыхьышхуэм долъэӏу, дяпэ ищу дунейм ехыжахэм гущӏэгъу къахуищӏу я гуэныхьхэр къахуигъэгъуну, я кхъэхэр нэхурэ хуиту, я щӏапӏэр жэнэт ищӏыну. Дэхэри мыбдежым акъылрэ ӏэпкълъэпкърэкӏэ дыузыншэу, хуэныкъуэншэу, Щӏэныгъэрэ ӏэщӏагъэрэ диӏэу, ди щӏэблэрэ ди былымрэ хэхъуэу, дигу абы дыхэхъуэу, дызэрылъагъуу, дызэрылъытэу, куэдрэ дызэдэпсэунхэкӏэ долъэӏури, ди Тхьэм къабыл ищӏ. Нтӏэ, мис мы видео тлъэгъуащ Хасэм и ӏуэхугъуэхэм теухуауэ. Ауэ нэхъ къэдгурыӏуэну тхуейт ди къуэш лъапӏэ Джэмил. Фи ӏэщӏагъэм, фи Хасэм и ӏуэхугъуэм теухуауэ къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъунт. Икӏи культурым теухуауэ нетӏэ жысӏахэр. Нтӏэ, нтӏэ, жыӏэ. Ухуит. Нетӏэ культурым теухуауэ зыфӏэдгъэкӏ ӏуэхухэр дызытелэжьыхьэр жысӏащ. Иджы хабзэр, ди хабзэри дыхъумэн щхьэкӏэ долажьэ жытӏащ Хасэм и ӏуэхухэм щыщ зыри зыфӏигъэкӏри хабзэраси. Хабзэм теухуауэ сыт фыщӏэр жыфӏэуэ фигу къэкӏынс. Абы теухуауэ хабзэ жыпӏэмэ, адыгэхэр зэрыпсэуахэр, щыпсэухэм ящӏахэр, адэкӏэ пщэфӏапӏэм ялэжьахэр, ягъэвахэр, ахэр зыткӏэри ди хабзэ хуэдэуэ долъагъури, ахэр дыхъумэн щхьэкӏэ ӏуэху дахэхэр къыщӏэддзащ. Иджы абы сэ зыгуэрэ фэзгъэлъагъунущ, мис мыр кхъуейплъыжьщ, адыгэхэм зыткӏэми ящӏэр, мис мы кхъуейплъыжьыр. Мы кхъуейплъыжьыр зы кило мэхъур. Килоуитӏрэ зы кило, мис мыпхуэдэуэ стандарт дыщӏынурэ, мис мы кхъуейплъыжьыр патент иӏэу, маркэ жыхуэтӏэ а патент и цӏэр иӏэуэ, Узуняйлэ щыӏэ а къуажэхэм, блыш жыхуэтӏа хуэдиз къуажэм мыр ящӏыуэ, абы фӏэкӏа нэмыщӏыпӏэ ящӏымэ адыгэ кхъуейуэ ямылъытэуэ. Мис апхуэдэуэ зы мурад дыщӏри дежьащ. Нетӏэ ебгъэлъэгъуа видеоми и щиухым уигъэлъэгъуащ зы унэ иригъэлъэгъуащи, ар къалэм ейуэ щытащ. Ар дэ къыдатри дахэуэ зрахьащ. Зрахьа нэужьи мис мы кхъуейр хетхынуэ къабзэуэ къыдатыжащ. Нтӏанэ мы кхъуейр хетха нэужь, мис мыпхуэдэуэ ди адыгэхэри и щӏыӏум тетуэ, пхъэкӏэ пхъэ пхъуантэ хуэдэуэ дыщӏаси, мис мыхэм итлъхьэуэ тӏыгъауэ яттыфынуэ мис дыщӏащ. Мыбы щхьэкӏэ дэ Тыркум и къэралым къыдитар мыстыр къыбжесӏынси, 1000 доллар къыдитащ, мин. 1000 доллар нэхърэ нэхъыбэ къыдитащ. Мы фи кхъуейр фымыгъэкӏуэдын щхьэкӏэ, нэхъри нэхъ яцӏыхун щхьэкӏэ, фэр фӏэкӏа зыми ямыщӏынуэ, апхуэдэуэ адыгэ къуажэхэр здыщыӏэм щыхефхынуэ, фыщэнуэ жаӏати, ари Хасэм и цӏэкӏэ дощӏыр. Абы щхьэкӏэ мыр ӏей я гуапэ хъуауэ литературэми адыгэ кхъуей жиӏэуэ ятхынуси, Къайсэр къалэр щыжаӏам адыгэ кхъуейр абы щыхахыр жаӏэуэ ягу къэкӏын хуэдэуэ долажьэр. Фӏы дыдэ. Нытӏанэ мы кхъуейр щыхетхыну а мыстым Ерэнщхьэр, Ерэнщхьэр къуажэм мы кхъуейр щыхетхыну а унэм зыдэхэр къыбгъэдэтси, а къыбгъэдэтри щӏалэгъуалэхэр дыкӏуэ дышэуэ, къуажэм дышэу, къуажэм дауэрэ щыпсэуахэми, абы ядэӏэпыкъууэ, мис мы компьютерыр ягъэбыдэуэ зи мыхъуми къуажэм псэукӏэр ядгъэцӏыхуу, ядгъэлъагъууэ, адыгэ джэгунхэр, адыгэ мыстэр зыткӏэри ядгъэцӏыхууэ, адыгэбзэр едгъаджэу, адыгэбзэ тхэныр, адыгэбзэ еджэныр, адыгэбзэ псэлъэныр ядгъэцӏыхууэ, зы щӏалэгъуалэхэр дышэнуэ камп и гъусэси, а кампри щэщ хуэдиз щӏалэ дыфынущ абы. Сыт хуэныкъуэхэми абы щыӏэуэ дыухащ а ӏуэхури. Тхьэм и шыкуркӏэ. Тхьэм и шыкур. Итӏанэ Иджы дэ ди къуажэ дэс адыгэхэр щыхьэрым къокӏуэхэр. Сыт щхьэкӏэ къыщӏэкӏуэр? Я цӏыкӏухэр ирагъэджэнуэ къокӏуэр. А къуажэр я къуажэр дыкӏуэжынукъым жаӏэу къакӏуэӏымэ. Къуажэм я ӏуэхур зыфӏагъэкӏыр, ауэ ирагъэджэнуэ щыхьэрым къокӏуэхэр. Абы щхьэкӏэ иджы мы махуэхэм сымаджагъэри къежьа нэужь ди нэхъыжьхэр къащӏыр. Зыгуэркӏэ сэ щыхьэрым дунейм сехыжымэ, къуажэм сыфшэж жаӏэр къуажэм. Абы сыщӏэфлъхьэ жаӏэри уэсиет иратыр. Абы щхьэкӏэ къуажэм удэмысуэ уи кхъэр къабзэ хъун. Кхъэхэри къабзэ хъуӏымэ. Ау дэ хасэр щыӏэхэр, си къуэдзэхэр, ди нэхъыжьхэр зыдкӏэри дызыхуэсири, мы ди къуажэм дэт кхъэу хъуари дыгъэкъэбзэнщ жытӏас. Абы дэ ди эдждадыр дэлъс. Ахэм хьурмэт хуэтщӏын жытӏри, апхуэдэу дежьаси, Тхьэм жиӏэм мэчынхэр къэтщэхуащ, мэшынхэри. Къуажэм дэт мэхэр зыдкӏэри пыдупщӏынурэ къабзабзэуэ ди кхъэхэри дэ къабзагъэкӏэ дауэрэ ди унэм дыщытми, апхуэдэуэ къабзэ дыщӏыну мурадыуэ апхуэдэу зы программи дыщӏас. Мыри дэ ди эдждадым едгъэлъэгъуа ди мыс. Итӏанэ инэн ди щӏалэгъуалэхэращ дэркӏэ бзэр яцӏыхууэ, адыгагъэр я бзэр яцӏыхууэ, культурэр яцӏыхууэ псэун хуейхэщ. Ау ахэр зыгуэрхэр зы ӏуэхухэр яухыу зы ӏуэхухэр зэфӏахмэ, нэхъ псэунухэщ. PLC жыдоӏэри программ софтвер иӏэуэ PLC kodlama жыдоӏэри программ мэчын зы ӏуэхушхуэ зыщӏэ зы ди ныбжьэгъум къытхуригъэшэнуси, мис абыхэмкӏэ ядгъэцӏыхуурэ фабрикхэм щӏыхьэмэ, о, уэ мыр уцӏыхумэ, мы софтверыр уцӏыхумэ, уэ дэ нэхъ укъыдэкӏунщ жаӏэуэ, апхуэдэуэ абы теухуауэ программи курси ядотыр, яттынущ. Инэ хабзэм теухуауэ зыгуэрэ дыхьэ жысӏэнси, дэ ди джэгухэм драгъэблагъэмэ, хасэм тхьэмадэр, тхьэмадэкъуэ хасэр щхьэкӏэ кӏуэн хуейщ. Ди джэгухэм дыкӏуэн хуейщ, дыхэтын хуейщ. Абы щхьэкӏэ нэхъапэ дыкӏуэмэ, зы листэ фиӏэжа жытӏыти, листэр къахьэмэ, ахъшэ мо еттуэ, абы а джэгур зейм дыдэӏэпыкъунуэ, апхуэдэу ди мурадуэ. Уи закъуэ хъумэ, ар дэгъуэс, ау хасэ хъумэ, джэгур зейр а ди хъыджэбз цӏыкӏумрэ щӏалэмрэ я унэм мо дахэуэ ягъэтӏылъуэ, мыр хасэм къыдитащ жаӏэнуэ зыгуэр дыгъэхьэзыращ. Мис мыри пхъэкӏэ ящӏауэ пхъуантэс мыр, пхъэ пхъуантэс. Мы пхъэ пхъуантэм мис мыпхуэдэуэ ди хасэм и логор тетс, нытӏанэ мо ӏупхмэ, мис мыпхуэдэуэ ӏупха нэужь, мис мыр ди бэракъс. Фызэрыадыгэр фыщымыгъупщэ жыдоӏэр, зыщывмыгъэгъупщэ жыдоӏэр фызэрыадыгэр. Мис Тыркум фыщопсори, мы Тыркуми дэвӏэтей жыдоӏэр Тыркури. Мыбы фыщопсор. Итӏанэ мыбы илъыр зы Къурӏани Керимси, Къурӏаным и гъуэгум фытету фыпсэу жыдоӏэр. Мис къэхьэуэ фрефэнуэ, къалэмкъыщей фрефэнуэ, мысти итлъхьаси фалъэй. Мыбыкӏэ фыпсэуху, дунейм фытетыху зэгъусэу, зым зым фи гур фымыкъутэуэ, апхуэдэу гуапсэу жыдоӏэри, мис мыпхуэдэу зы пхъуантэ яхудохьыр. Иджы апхуэдэуэ дахэуэ ягу ирихьаси мыр дэнэкӏэ щыӏэми, фэ фыкъэмыкӏуэфми ди пхъуантэр тхуевгъэхь жаӏэри дэри ди пхъуантэр худогъэхьыр. Дэ ди щӏалэгъуалэхэр, дэ ди цӏыхухэр, дэ дэтӏэт хуейс. Дэ ди бзэр дыхъумэн щхьэкӏэ ди бзэкӏэ дыпсэлъэн хуейс, ди культурымкӏэ дыпсэун хуейс. Абы щхьэкӏэ мыхэр тӏэкӏу цӏыкӏу хуэдэуэ ялъытэу къыщӏэкӏынс, ауэ дэркӏэ ин сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ ди цӏыхухэр дэтӏэтейс дызэрыдгъэлъэпӏэнур. Пэж дыдэщ, пэж. Итӏанэ мис щӏалэгъуалэхэм дадоӏэпыкъур жытӏащ университетым кӏуэмэ. Мыбы щхьэкӏэ ахъшэ ухуэныкъуэс. Ахъшэр ди ӏуэху дахэ зыщӏэ ди цӏыхухэм къыдатыр, къытхурагъэхьыр. Тхьэр арэзы къахухъу зыдкӏэми. Мо ди цӏыхубзхэм ӏуэху дахэхэр ядыр, ӏуэху дахэхэр ящӏыр. Мис иджы сэ мы сыздыщысым зыгуэрэ уэзгъэлъагъунуси, мы си щӏыбагъым мы улъагъур упщӏэс мыр, упщӏэ. Сэ си анэ нысэу къыщыкӏуауэ щытам езым и ӏэмкӏэ ищӏауэ упщӏэс мыр, упщӏэшхуэси. Мис мыбы хуэдэуэ адыгэхэм культурым теухуауэ ящӏхэр, ядхэр, шхын ящӏхэр, губатэ ящӏыр, псыхьэлывэ ящӏыр, хьэлгъуанэ ящӏыр, лэпстепхъэ ящӏыр, адыгэ уэлибахъ ящӏыр, мис мыхэр я дыщэурэ абы щхьэкӏэ кермэс жыдоӏэр дэ. Зыгуэрэ ӏудохри, хэт дыкъацӏыхуми къакӏуэурэ, абы ахэр къащэхуурэ ахъшэ къыдатри, мыхэр зыхуэтхьэсурэ мис а щӏалэгъуалэхэм апхуэдэкӏэ дадоӏэпыкъур. Мыри дэ ди хабзэр дыхъумэн щхьэкӏэ щӏэтщӏыр. Итӏанэ Рэмэзаным хэщхьэжьыр зэгъусэу дыщӏынщ жытӏри зыгуэрэ къедгъэжьащ. Ди къуажэхэм зэкъуажэгъухэр къыдоджэри, зи мыхъуми абдей зэролъагъухэр. Щыхьэрым ущыпсэум щыхьэрыр инс, минрэ ныкъуэрэ хуэдиз цӏыху щыӏэс мы щыхьэрым. Абы щхьэкӏэ мис мы Рэмэзаным хэщхьэжьым къедджахэр зым зым ялъагъури, санки байрам хуэдэуэ я гуапэ мэхъур. Апхуэдэурэ зэрыдогъэлъагъухэр. Мыхэри зыткӏэри щӏэтщӏыр ди хабзэр ящымыгъупщэн щхьэкӏэ, нэхъапэ къуажэхэм зэрыпсэуахэм хуэдэуэ, ди нэхъыжьхэр зэрыпсэуам хуэдэуэ, дэри щыхьэрым дыщыӏэщ жытӏэу къэдмыгъанэуэ, дэри ахэр я гум имыкӏынуэ къедгъэгупсысыжын хуейщ. Апхуэдэу дгъэпсэун хуейщ, дыпсэун хуейщ жыдоӏэри аращ. Нтӏэ, нтӏэ, сыту фӏыт, машаллахь, псори фи хасэм ищӏыси, ари бэрэчэт, машаллахь. Та, мис ди... Тхьэразы къыпхухъу. Тхьэразы пхухъу псоми, дэӏэпыкъухэми псоми, тхьэразы пхухъу, Тхьэм къабыл ищӏ. Псоми, мы студентхэми, щӏалэгъуалэхэми фыдэӏэпыкъуу зэрыщытым щхьэкӏэ ари гуфӏэгъуэщ, Тхьэм шыкуркӏэ. Мо ди нэтыным еплъым иджыпсту дэгъэплъыт сыт ятхами, еплъынӏэ сыт жаӏам. Япэкӏыщыр Нэджмыддин, Нэджмыддин Тыркулу сэлам къыуихыжащ, Нэджми Актекин и yayınlar. Türkçe тхауэ хьэм къытхуагъэу сэ сымджэфымэ, нтӏанэ тхьэмкӏэ феплъынщи, жэуапхэр ефтыжын хъумэ. Залим Шидов фи пщхьэщхьэфуэ. Алейкум сэлам. Аритхащ Нэджми тыркубзэр зытхам щхьэкӏэ нтӏанэ феплъыжын хъунэ. Адкэ фи хэт иджы Зати Сонмаз ари Тэмэм, сэлам фи тхьэм пщхьэщхьэфуэ къыжиӏащ. Нусрэт Кафасыбиук ари сэлам къитхащ. Узлем упщӏэхэм сеплъынт, ауэ жамыӏэмэ сэлам Узлем ари сэлам фи пщхьэщхьэфуэ къитхащ. Ахьмэд Куркмаз Бурсэ Ингол çok güzel selamlar. Апхуэдэу къитхащ. Гаригова Эмма фи пщхьэщхьэфуэ къитха. Залим Шидов упсэу Заур Адыгэ ари Амин зэрыжыпӏам теухуауэ къыжиӏат. Хэт иджы Левент Левенти ари сэлам къыхуищащ. Ютых Турхани сэлам гуапэ итхащ. Сылджук Багъар псоми сэлам сэлам гуапэ къратххэмкӏэ. Ауэ упщӏэхэр Тхьэразы къахухъу зэдгеми сэлам гуапэ сохыж. Алэсчэр Имад Алэсчэр пщхьэщхьэфуэ фӏы дыдэщ жиӏащ. Фӏы дыдэщ апхуэдэу къитхащ. Фи ӏуэхугъуэм теухуауэ куэду гуфӏэгъуэщ ар зэрытхэтхам щхьэкӏэ. Машаллахь, куэд фогъэзащӏэ фи хасэми. Ари Тхьэм шыкурщ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм иджыри мо а тыгъэ делъхьащ нэтыным сыт щыгъуэ феплъмэ, пщыхьэщхьэрэ махуэхэмрэ къыджыфӏэмэ ди гуапэ хъунут, нтӏанэ сыхьэтыр бгъу им деж нэхъ фигу ирихьмэ къыджыфӏи, ди гуапэ хъунут. Нтӏэ, дгъэзэжт ди упщӏэхэм. Иджыри къэсщӏэну сыхуейт, мо упщӏэ апхуэдэу сиӏэт, мо уэ зэрыжыпӏам хуэдэу иджыпсту зэманыр зэманыр тӏэкӏу коронавирусым зэтехуащи, яни фи ӏуэхугъуэхэм дэнэ щыӏэми адыгэхэм я ӏуэхугъуэр тӏэкӏу зэпыщӏауэ щытщ, зэпыщӏауэ щытщи, аращ. Къэтщӏэну тхуейт сыт хуэдэ лэжьыгъэ фщӏэну мы щӏалэгъуалэхэм фыдэӏэпыкъуну хуэдэу мы зэманым къихьам. Зыгуэр фщӏыфыну пӏэрэ абы? Ди щӏалэгъуалэхэм. Нтӏэ. Щӏалэгъуалэхэми, унагъуэхэми тӏэкӏу мы зэманыр гугъущ, араӏэ? Мы зэманым Нарт си къуэш пэжщ гугъущ, ауэ дэ мис мы сымаджагъэм щхьэкӏэ фыкъыщӏэмыкӏ къыджаӏащ унэм, фыкъыщӏэмыкӏ жари Рэмэзаным зы мазэкӏэ дыщӏагъэкӏамэ. Ауэ дэ дыщӏэмыкӏами, дэ ди ӏуэхуу хъуари зэфӏэдгъэкӏыфащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ мыбы щыӏэ уэлими, мэрми, адрей мис къалэ цӏыкӏухэм я мэрхэм зыткӏэмкӏэ ди ныбжьэгъухэр, дызэроцӏыхухэр. Абы теухуауэ зыгуэр хуэныкъуэуэ дэ ди адыгэхэм затэ сыхуэныкъуэщ жаӏэкъым апхуэдэкӏэ есахэкъым апхуэдэуэ. Дэ къэдгъуэтыфын, дэ къэдгъуэтын хуейщ. Аращ вазифэу диӏэр. Абы щхьэкӏэ нетӏэ жысӏа дэ ди ӏуэхухэм щыщ зыр культур жысӏат. Етӏуанэрейр хабзэр дыхъумэныращ жысӏатэр. Ещанэрейри дэӏэпыкъуэгъу хъуныращ. Абы щхьэкӏэ дэ мис иджы мис мы зауэм къикӏри Сурие къикӏри къэкӏуауэ адыгэ мыбы щыӏэ я благъэм я гъусэуэ тӏысауэ унагъуэ дахэхэр, ныбжьэгъу дахэхэр къытхуэкӏуауэ ахэр доцӏыхур, ахэр хасэм къокӏуэхэр, дызэролъагъухэр. Зэкӏэ хуэныкъуэуэ длъагъумэ, зыхэтхмэ, дадэӏэпыкъун щхьэкӏэ сыт дыщӏэфын жыдоӏэр. Къафкъасие къикӏауэ, Хэкум къикӏауэ апхуэдэуэ унагъуэхэри щыӏэс, ахэми додэӏэпыкъур. Ауэ мыбы щыпсэуэ, Къайсэр къалэм щыпсэуэ зыгуэрэ хуэныкъуэхэми, ахэр я закъуэ къэдгъанэӏымэ. Адыгэхэр ӏуэ нэмыщӏым ар ищӏэмэ емыкӏущ, дэ дэращ зытехуэр ари. Абы щхьэкӏэ Къайсэр къалэм щыӏэхэри доцӏыхури, мис мы сымаджагъэм зы мазэкӏэ унэм дыкъыщӏэмыкӏыуэ дыщӏэса пэтрэ дыувыӏаӏымэ. Ди фабрикхэр зыгъэлажьэхэм зыткӏи банкхэм ахъшэхэр кърагъэхьурэ, мис мыбы зэкатыр ефт, фитрэр ефт, хуэныкъуэхэм ахъшэ ефт, зыгуэрэкӏэ езым зыхуейхэр къращэху жыдоӏэри, ахъшэ къащэхуну, зыхуэныкъуэхэр къащэхунууэ ахъшэ ефт жаӏэри къытхурагъэхьри, ахэр зыткӏэми я бжэм дыкӏуэурэ зырыз-зырызурэ яттащ. Апхуэдэуэ дахэуи долэжьэфыр. Нтӏанэ гъэсын зимыӏэм гъэсын еттащ. Шхын зимыӏэм шхын еттащ, лы зимыӏэм лы нэдгъэӏэсащ, щыгъын, сабийхэм щыгъын зыхуэныкъуэхэр зыткӏэри къыджаӏэурэ ахэр дылъэӏэсащ. Тхьэм и шыкуркӏэ адыгэ унагъуэ апхуэдэуэ зыхуэныкъуэ адыгэхэр нэхъыбэрэ зыдыщыӏэ Къайсэр къалэм зыри къэнаӏымэ, къэдгъэнэнӏымэ. Дэ ди закъуэӏым, адрей хасэхэри, Къайсэр къалэм щыӏэ адрей хасэхэри дэ дызэрылажьэм хуэдэу мэлажьэхэр. Хъарзынэщ ар. Тхьэм фигъэхъулӏэ фи ӏуэхуми, ари Тхьэм къабыл ищӏ. Нтӏэ иджыпсту уэ зэрыжыпӏам хуэдэу къыджыпӏащ проже, проект жыпӏэмэ урысыбзэкӏэ щӏэуэ фи мурад, яни мурад фиӏэщ. Илъэс къакӏуэм сыт фщӏэну, фщӏэфыну пӏэрэ? Сыт хуэдэ мурад фиӏэну иджыри? Илъэс къакӏуэм иджы дэ гъэуэ илъэситӏ хъуащ сэ сыкъызэрыкӏуэрэ, тхьэмадэ сызэрыхъурэ. Илъэситӏ япэ дыкъакӏуэри ди къуэдзэхэм я гъусэу дытӏысри дегупсысащ. Дэ сыт дыщӏэн хуей? Дыгъуасэ дыщӏам нэхърэ нэхъыбэ дыщӏэн хуейщ. Дыгъуасэ дыщӏам нэхърэ нэхъ дахэ дыщӏэн хуейщ. Дыгъуасэ дыщӏам нэхърэ нэхъ куэд захедгъэхын хуейщ жытӏэри апхуэдэуэ дегупсысащ. Тӏанэ къыщӏэддзэри ди ӏуэхухэм мис а прожехэр дытхри, мы уэзгъэлъэгъуа кхъуейм теухуауэ, мы мыстхэм теухуауэ, пхъуантэхэм теухуауэ, щӏалэгъуалэхэр едгъэджэнуэ, абыхэм курс хуӏутхынуэ, абыхэм камп хуӏутхынуэ теухуауэ, мис мыхэр мурад дыщӏри дытхащ. Иджы мы мурад дыщӏыуэ дытхахэм и ныкъуэр духащ. Ауэ и ныкъуэми и ныкъуэм дыкъынэсащ. Мыхэр илъэситӏкӏэ мы ӏуэхухэр зэфӏэдгъэкӏащ. Ауэ дымыщӏэфауэ мис мы сымаджагъэм щхьэкӏэ утыкум къинауэ ӏуэху диӏэхэщ. Ахэм нэхъапэ дыдэ хэкум дыкӏуэныращ. Ди сабийхэр, ди щӏалэгъуалэхэр, ди еджэхэр мис абыкӏэ дыгъакӏуэуэ абы щыӏэ унагъуэхэр, абы дауэрэ псэухэрэ бзэм теухуауэ зыгуэрхэр ялъагъун зрагъэщӏэн хуейщ. Абы щыӏэхэри къедгъэблэгъэн хуейщ. Апхуэдэуэ мурад диӏэти, ар хъуаӏымэ, Тхьэм жиӏэмэ къэкӏуэгъэ мыр дыщӏэн хуейщ. Итӏанэ мэрым и гъусэуэ, валим и гъусэуэ дытӏысри дызэпсэлъащ. Къэкӏуэгъэ мурад диӏэхэм и нэхъ ин дыдэри зэгъусэуэ ди фабрик зиӏэ мыстхэм экономистхэр, ди цӏыхухэр дышэурэ абы сыт дыщӏэфын, сыт къэтщэхуфын, сыт щытщӏэфын жытӏэуэ абы щыӏэхэми зэрагъэцӏыхууэ апхуэдэу зы мурад диӏэс. Абы нэмыщӏи мис нетӏэ жыхуэсӏа музэм теухуауэ ар духа нэужь дэ мыбы ди цӏыхубзхэм зы организэ дахэ ящӏауэ щытащ мэгъэ. Ди цӏыхубзхэм я тхьэмадэ Тохъу Сэмэхьэти нетӏэ жыхуиӏам хуэдэуэ, а видеом щыжиӏам хуэдэу, адыгэ шхынхэр ящымыгъупщэн щхьэкӏэ сыт дыщӏэн жытӏэри Къайсэр къалэ къедгъэблэгъащ хэкум Оксанэ и цӏэуэ, Оксанэ Бжэдыгъуэвэ жеӏэри и цӏэуэ мыбыкӏэ ӏуэху дахэ зэфӏигъэкӏыуэ езыр университетым щылажьэуэ къедгъэблагъэри адыгэ шхынхэр зыткӏэри зыхуэтхьэсри дэ дыцӏыхухэр абыхэм ядгъэцӏыхуащ, абы я цӏыхухэр дэ къыджаӏэурэ икъукӏэ цӏыхубз куэди къэкӏуащ, хыхьащ. Си гугъэм плӏищрэ нэхърэ нэхъыбэс а курсым къакӏуэурэ зэзгъэщӏахэр. Ау абы зы мыс диӏэти нэхъри нэхъыбэ дыкъэкӏуэнщ, мы адыгэ шхынхэр зэдгъэщӏэнщ жаӏа пэтрэ дэ ди унэр ирикъуаӏымэ, щӏэхуахэӏымэ. Абы щхьэкӏэ ди хасэр, хасэм мис мы егъэджапӏэм и дей щӏэхуэнуэ нэхъ инуэ зы социал тесис жыдоӏэр, нэхъ инуэ мо зы хасэ едгъэщӏын хуейщ. Мис а сэ Урдун сынэкӏуауэ щытащ, Амман щыӏэ хасэм хуэдэуэ хасэуэ едгъэщӏын хуейщ. Фӏы дыдэщ. Ари къэкӏуэгъэ къыщӏэддзэфыну пӏэрэ жыдоӏэри мурад диӏэс. Зы дахэ къыжысӏэнси, къэкӏуэгъэ Тхьэм жиӏэм дэ ди нэхъыжьхэр дэ къыджаӏэр, зыр зыр фыгъэлъапӏэ жаӏэр, дэвӏэтей жаӏэр. Дэ ди адыгэхэр дэтӏэтеймэ, дэ ди адыгэхэм дыщытхъумэ, дэ ди адыгэхэр зэрылажьэхэр мис мыпхуэдэурэ уэ уи нэтым дунейм зызэрыхебгъэхым хуэдэуэ захедгъэхмэ, дэ мыбы щыӏэхэм цӏыхухэм адыгэхэм щхьэкӏэ жаӏэр къыбжесӏэнси, къэумун нэджиб жаӏэр. Адыгэхэм щхьэкӏэ къэумун нэджиб. Сыт щхьэкӏэ ар щӏыжаӏэр? Ӏущащ. Къабзэхэси арас, дахэхэси арас, дыгъуэхэӏыми арас. Яӏэу зы ӏуэху ептымэ, дахэу ящӏри арас. Абы щхьэкӏэ дэ къыджаӏэр Къайсэр къалэм Тыркум щыӏэ адыгэхэм щхьэкӏэ къэумун нэджиб жаӏэр. Абы щхьэкӏэ мы ди адждадым, ди нэхъыжьхэр мис мы Солджирым хэтауэ, аскеру хэтауэ генерал Исмаил Бэркъукъ жеӏэри зы генералышхуэ диӏаси, абы и цӏэр зы стритым иредгъэтынуэ мэрым депсэлъаси, Тхьэм жиӏэм къэкӏуэгъэ ар иредгъэтауэ абы а стритри ӏутхын мураду диӏэс. Нтӏэ, адыгэ адыгэбзэ Зы дыхьэ жысӏэнси, Нтӏэ, нтӏэ. иджы адыгагъэм теухуауэ университетым къудамэ иӏэс. Адыгэм теухуауэ, черкес культурым теухуауэ, бзэм теухуауэ къудамэ иӏэси, абы хэкум къикӏри къэкӏуауэ профессори диӏэхэс, егъэджэ езыгъаджэ хьэи диӏэхэси, ахэр ӏейуэ дахэуэ ӏуэху дахэ зэфӏагъэкӏ, абы щыӏэ мыстхэр щӏалэгъуалэхэр университетыр яуха нэужь, адыгэхэм бзэм теухуауэ нэхъри нэхъ дахэхэу лажьэнуэ къыдолъытэри, Тхьэм жиӏэм мис мы культурым теухуауэ, мис мы тхылъымпӏэхэм нэхъри нэхъыбэ дыщӏынуэ мурад диӏэс Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Машаллаху, ар псори, псори дахэщ жыпӏар, ӏейуэ гуфӏэгъуэщ пэжу. Нтӏанэ адэкӏэ соплъри, цӏыхухэр иратхри аращ. Билге Кип фи пщащэ фӏыуэ, ӏуэху дахэ, ӏэджэ яужь ит Джэмил тхьэмадэ. Тхьэм къару быдэ кърит, сэлам гуапэ фызох, апхуэдэу итхащ Билге Тхьэ зыпхуэхъу, нтӏэ пэжщ. Адэкӏэ хэт дегъэплъыт Алэсчэр Имад мурадыфӏ фиӏэр Тхьэм къывигъэхъулӏэ, апхуэдэу къытхиящ. Нтӏанэ Тхьэм жиӏэ. Мэзхьэр Хьэцӏыкӏу Зэгъусэу хабзэм Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэмэ. Çok güzel söylesi kutlarım ар Ирхан Акхан апхуэдэу къитхащ. Касэ. Ар си къуэдзэс. А, тэмэм, сэлам нтӏэ гуапэ идохыж. Хэт иджы Касэ Кик Абзах жиӏащ Адыгэ Хэкум фыкъакӏуэж жиӏащ. Ара ар фи гупсысэн хуейщ. Нтӏэ, моуэ хуэдэу упщӏэ сиӏэт пэжу ухуеймэ. Мо хасэм, фи хасэм, нэгъуэщӏ хасэхэм зэдэӏэпыкъуу щыту пӏэрэ я ӏуэхур жыпӏэмэ хэкуми, диаспорэм хэхэсми, яни зыгуэрэ фщӏыфу щыту пӏэрэ, зэпыщӏауэ щыту пӏэрэ нэгъуэщӏ хасэхэм? Иджы мыбы дэр нэхърэ нэхъапэ яухуауэ хасэшхуэ щыӏэс, Къайсэр къалэм щыӏэс. Нтӏанэ къуажэхэм нэхъ зэгъусэуэ ӏуэху зэгъэкӏыуэ хасэ щыӏэс. Къуажэ хасэхэри щыӏэс. А къуажэм псохэр щыхьэрым зы хасэ яухуауэ зыхуосхэри, къуажэм щхьэкӏэ сыт дыщӏэфын? Ди къуажэр даурэ нэмыщӏыр хамэр къэмыкӏуэуэ даурэ дыхъумэн жаӏэри, абы теухуауэ къуажэ хасэхэри щыӏэхэс. Зыткӏэм допсалъэр. Дэ адыгагъэрас дызбгъэдэтуэ дыӏыгъыр. Дэ ди адыгагъэр сытми абыхэри зытелэжьыхьыр арас. Дэ даурэ мурад диӏэми, ахэми я мурадхэр арас. Дэ мис мыпхуэдэу нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу дэ кхъуейм теухуауэ дылажьэмэ, ахэр нэмыщӏым теухуауэ мэлажьэхэр. Жэназэ хъумэ, дызбгъэдэтс, дызкъуэтс, нэщхъеягъуэм, хэт и нэщхъеягъуэми, абы и дей докӏуэри, дэри ди жагъуэ зэрыхъуар мис дощӏыр, ди дыуэщӏым дощӏыфыр. Гуфӏэгъуэ диӏэмэ, джэгу диӏэмэ, дызбгъэдэтс. Мис хэкум икӏыуэ мыбы дыкъыщыкӏуам лъандэрэ, дыкъызэрахуа лъандэрэ, Мыбы къэкӏуа ди адэхэм къалъхуахэращ адрей хасэм щыпсэухэри дэри. Зыткӏэри абы щыгъуэ дыкъэкӏуахэм дари сабийхэращ, дари щӏалэхэращ, дари хъыджэбзхэращ. Абы щхьэкӏэ адрей мыдрей диӏэкъым. Нэхъри нэхъ дызыкъуэтын хуейщ, дызыкъуэтщ Тхьэм и шыкуркӏэ. Ауэ сыт жыпӏэмэ, мис культур хабзэ дэӏэпыкъуэгъу жысӏаси, дэ ди хасэр дэӏэпыкъукӏэ нэхъыбэрэ лажьэу къыщӏэкӏынщ. Адрейхэр культурым теухуауэ къыщӏэкӏынщ. Адрейхэм фольклорым теухуауэ дэ дымыщӏэфыр абыхэм зэфӏагъэкӏыфыр. Зым зым ныкъуэу къэнар тэмам дощӏыр. Абы щхьэкӏэ дэ абы депсалъэм, дэ мыр дыхуейм, ар къытхуейм, апхуэдэу зыри жытӏэфынӏымэ, Къайсэр къалэр адыгэ куэд дэс, адыгэу хъуари зым зым зыбгъэдэтщ. Тхьэм и шыкуркӏэ. Тхьэм и шыкур. Нтӏэ, фэ зэрыжыпӏам хуэдэу адыгэ псалъэжь щыӏэщ, дызэкъуэтмэ, дылъэщ жиӏэу. Аращ. Нтӏэ, мо нтӏэ, жыӏэ. Зы дыхьэ жысӏэнси, зыгуэрэ дыхьэ жысӏэнси нарт. Нтӏэ, жыӏэт, ди гуапэу. Иджы дэ жызмыӏыфыуэ ӏуэху куэди зыфӏыдогъэкӏыр, ауэ мис иджы дэ ди адыгэхэм щхьэкӏэ сыт дыщӏэр? Мис дэ ди адыгэхэр сымаджэ хъуамэ, хущхъуэ щхьэкӏэ хоспиталым кӏуэуэ, хьэстанэ жыдоӏэр дэ, хоспиталым кӏуэуэ ди сымаджагъэм теухуауэ ахъшэ щритынум, мис мыпхуэдэу къарт диӏэс, ди хасэм и лого тетуэ, мыр иригъэлъагъури шэшым хуэдизуэ кърагъэхыр а ахъшэри, ар дэ ди хасэм щхьэкӏэ щӏащӏыр. Сыт щӏащӏыр? Дэ ди хасэм къэкӏуэ-накӏуэ куэдыр 1100 жытӏаси, дыдейм апхуэдиз, адрей хасэхэм апхуэдиз диӏэси, дыдей фыкъеблагъэ, дэ хущхъуэ фэттынс, дэ фи сымаджагъэм теухуауэ дыхузэфӏэкӏыр фхуэтщӏэнщ, жаӏэри аращ. Мис мыхэм щхьэкӏэ протокол дощӏыр. Протокол дощӏ, сыт щӏэтщӏыр? Дэ ди адыгэхэр щхьэкӏэс, мис мыпхуэдэурэ дызэрыӏыгъс. Нтӏанэ, нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу щӏалэгъуалэхэм щеджэм еттынуэ, ахъшэ еттынуэ бурс жыдоӏэр. А бурсхэр къыдэзытхэм и дей докӏуэри, дыгъэлъэпӏэн хуейщ дэ ди цӏыхур, дыгъэлъэпӏэн. Мо ди мащӏэр куэд зыщыфщӏ жытӏуэ дыукӏытэурэ, мис мыпхуэдэурэ адыгэ фигур тетуэ, ди логор тетуэ, и цӏэри мис мыпхуэдэу трыдогъатхэри, мис мыпхуэдэу худохьыр. Мыр дэркӏэ ӏейуэ цӏыкӏущ, емыкӏуу хъуу пӏэрэ жытӏэурэ дохьэу, дыгъэлъэпӏэн щхьэкӏэщ мыр щӏэтщӏыр. Езым дэ къыдитым мин нэхърэ нэхъ мащӏэщ мыр зэредгъэщӏыр. Ауэ дэ ди цӏыхур дыгъэлъэпӏэн хуейщ, ди цӏыхур. Ди культурэри, ди хабзэри, ди дэӏэпыкъуэгъури, ди цӏыхури дахэу псэун щхьэкӏэ дызыкъуэтын хуейщ, ауэ мыр жытӏэурэ дызыкъуэтын хуейкъым, дыщӏэурэ дызыкъуэтын хуейщ, дыщӏэурэ. Дыщыпсэум апхуэдэуэ дыпсэун хуейщ. Аращ, пэж дыдэ жыпӏащ. Куэду гуфӏэгъуэщ ар псори зэрыцӏыхуам щхьэкӏэ ӏейуэ фӏы дыдэу ӏуэхушхуэ дахэ, ӏуэху дахэшхуэ фощӏри Тхьэр арэзы къыпхухъу псоми. Нтӏэ, ди нэтыным и кӏэм деж нэсынс, тӏэкӏу диӏас, диӏэнус, ауэ абым щыгъуэ фэ ди нэтыным зыхуэзауэ, ди нэтыным еплъхэм зыхуэзауэ зыгуэрэ къыджефӏэтэмэ, ди гуапэ хъунут. Иджы фи нэтыным теухуауэ сэ мис мыпхуэдэуэ ущыпсалъэм щебгъэлъагъуми, лайвуэ щебгъэлъагъуми, итӏанэ мыстым фейсым дихьэуэ сыту пӏэрэ ящӏар нэхъапэ дэ дымылъагъууэ блэкӏахэм жытӏэуэ дыщеплъым, мы уитым ӏейуэ си гуапэ хъууэ, ӏейуэ ди гуапэ хъууэ, ди къуэдзэхэм я гъусэу дытӏысуэ, деплъуэ, ӏей дыдэу ди гум дахэуэ фощӏыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, профессионалуэ уощӏыр, профессионалу уощӏыр, интернешналуэ уощӏыр. Нытӏанэ хэкум щыӏэхэри мыбыкӏэ Къайсэр къалэ щыӏэр, Истамбул щыӏэр, Амман щыӏэр, Америкэ, Канадэ, абыкӏэ щыӏэхэр зыдкӏэри хомыдзыуэ дэ ди цӏыхур, дэ ди адыягъэр, дэ ди хабзэр жыпӏэуэ, хэт сыт къытхилъхьэн жыпӏэуэ узэрылажьэр гурэ псэрэкӏэ къыдгуроӏуэр. Дахэу ӏуэху дахэ зыфӏыбогъэкӏыр, ӏуэху дахэ уощӏыр, Тхьэм жиӏэм адрей нэтхэми уэ къоплъыуэрэ, мис мыпхуэдэурэ мы Адыгэ ТВ-м еплъхэурэ нэхъри нэхъ дахэ хъунууэ долъытэ. Абы щхьэкӏэ дэ къыттехуэр сытми, мис Къайсэр къалэм зы хасэм и тхьэмадэуэ къыбжызоӏэри, дэ къыттехуэр сытми, сыт щыгъуэ фыхуейми, зэгъусэуэ, фи гъусэуэ сыт дыщӏэфми, дыщӏэн мурад дызриӏэр къыбжесӏынс. Тхьэразэ къыпхухъу. Дэ ди нэтыным зэрыжыпӏам хуэдэу телелъэмыж тфӏэтщӏащ хэкуми, хэхэсми, диаспорэм, адыгэхэм дэнэ щыӏэмэ дынэсыным щхьэкӏэ, ди хабархэр къэтщӏэным щхьэкӏэ, ари псори дыгъэцӏыхуу апхуэдэу нэтын тфӏэтщӏащ, тщӏащ, Тхьэм шыкур. Ауэ ара сеупщӏырт пэжыхуейм, сеупщӏыр мо ди нэтыным иджыпсту еплъхэм хуэзауэ жыпӏэмэ, ну, и псалъэм и кӏэм деж къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъунт. Сытыр зэдажыӏэт? Хьэуэ, мис ди нэтыным еплъхэм зыхуэзауэ жыпӏэмэ, сыт нэхъ жыпӏэфыну мо месседж хуэдэу и кӏэм деж жыпӏэтэмэ, ди гуапэт. Тхьэм жиӏэм. Мис Нарт сыкъуэш нэтыным ущӏэ ӏуэхухэр дахэс жытӏаси, Тхьэм жиӏэм нэтым хэт еплъми, нэхъри нэхъыбэхэр къригъэблагъэу, нэхъри нэхъыбэм яжриӏэу, нэхъыбэм лъэӏэсхьэу, мис мы нэтым фыкъакӏуэ, мы нэтым ищӏэхэр дахэс, жиӏэхэр пейс, илэжьхэр къабзэщ жаӏэуэ, нэхъри нэхъыбэм зыхедгъэхын ар ӏуэхууэ мурад дыщӏын хуейс. Зыдкӏэми я мурадыр мис мы ди цӏыхуу хъуами, сэ сыадыгэс жысӏэу хъуами, нэхъапэ мис мыпхуэдэуэ фэ мыпхуэдэу гугъу фехьу, мис мы зэманхэм тефхыу, уэ уи закъуэӏымэ, ныджы мис мы тезых си къуэшхэри, си шыпхъухэри абдеж щысу къыщӏэкӏынс, мис мыхэм ящӏыр, я зэманыр иратыуэ сыт щхьэкӏэ щӏащӏыр къыдгурыӏуэу, адыягъэ щхьэкӏэ щӏащӏыр къыдгурыӏуэу, Тхьэм жиӏэм куэдым жетӏыуэ, дымщхьэхыу, зыдкӏэми яжетӏыуэ, мис мы Нарт и ТВ-м, нэтыным кхъыӏэ феплъ, ӏуэху дахэ зэфӏагъэкӏ жаӏэуэ сащогугъур, сэ мыбы щыӏэу хъуами яжесӏын си мурадс, Тхьэм жиӏэм зыдкӏэми салъэӏэсын си мурадс, мис иджы мы нэтыным мис мы тефха программэри ислъхьэуэ, зыгуэрэ щӏэстхэуэ, мы ӏуэхухэр дахэуэ, адыягъэм теухуауэ мы ӏуэху дахэхэри зыдкӏэми зыхелгъэхын щхьэкӏэ къытехуэр дыщӏэн хуейс, зыдкӏэми яжызоӏэр дагъуэт сощӏыр. Тхьэразэ пхухъу, тхьэразэ пхухъу, ӏейуэ ди гуапэщ. Нтӏэ, тхьэразэ пхухъу, иджыри зэ жытӏэнщ фи ӏуэхухэр Тхьэм фигъэхъулӏэ, мурадыфӏ фиӏэщи, ари гуфӏэгъуэщ, ари ди адыгэм зэхуэзауэ бощӏри, ари Тхьэм псапэу къих. Мо и кӏэм деж деплъын тхуейт, нэтыным еплъахэм зыгуэрэ ятхам деджэнт мо псынщӏэу Имад Алэскэр Мэзхьэр Хьэцук, сэлам уехыж, Мухьэмэд Къурэщэн, ари пщащэ фӏыуэ iyi akşamlar Türkübzekan, Нтӏэнэ Махида Çelik, hayırlı akşamlar, Залина Мустафова Шидова, Мурад мураду фиӏэр Алыхьым къивгъэхъулӏэ, ӏуэху дахэ куэд зэфӏэвгъэкӏуэкӏ, жаӏэси тхьэразэ пхухъу. Аткэ Заур адыгэ Алыхьым узыншэу илъэсыщэрэ тӏощӏрэ къакӏуэм апхуэдэу къихуэхъуу. Хэт иджы Мэзар Хьэцук адыгэ псоми хэкум къэвгъэзэжын хуейщ, апхуэдэу тхащ. Рази ари Дуран Булат тхьэразэ къыпхуэхъу. Филиз Джамбек. Везер Пекер, упсэу, адыгэ тхьэмадэ. Али Озган, сэлам удохыж. Халит Бакал, зэкъуэтмэ дылъэщ. Псоми Нури, Нури сэлам дохыж. Нури и ӏэщӏагъэр мыбдеж хэтс. Ари Нэхущ Нури сэлам гуапэ удохыж. Тӏэ псоми къэтхахэм, ди нэтым еплъахэм сэламышхуэ фыдохыж. Тхьэ зыпохъэ. Тхьэразэ. Уэри ди къуэш лъапӏэ тхьэмадэ Тхьэ зыпохъу жыдӏэнс фи хасэми я ӏуэху дахэм Тхьэм фигъэхъулӏэ фи мурадыфӏхэр псори захуэу зэрыщытым щхьэкӏэ Тхьэм дынолъэӏу. Упсэу. Нтӏэ, ди Тхьэразэ пхуэхъу. Ди нэтыным еплъам Тхьэразэ пхуэхъу иджыри зэ жыдоӏэж. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зэ дызэхуэзэнс. Хьэщӏэ иджыри Турцием щыщ, Туркием щыщ диӏэнущи, фыкъыдогъэблагъэр иджыри зэ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру фыдигъэт, узыншэу фыщыт.